Como saca cosa siete? Cota 2, 3. Oferta la primera tienda. Cota 2, 3.